friends, இன்னைக்கு நம்ம பார்க்க போறது custard apple. Custard appleல vitamin B complex வந்து நிறையவே இருக்கு. calcium, copper, magnesium, iron content வந்து ஜாஸ்தியா இருக்கு. Custard apple சாப்பிட்டனால வர health benefits பத்தி பார்க்க போறோம். It's good for asthma, heart attack, diabetes, cholesterol and anemia. And also it's good for improving digestion. Okay friends, இன்னைக்கு நம்ம custard apple பத்தி பார்த்தோம். அடுத்த எபிசோட்ல இன்னொரு ஃப்ரூட்டோட சந்திப்போம். Bye Dr. Priya, BNOS. Subscribe பண்ணுங்க, மறக்காம லைக் பண்ணுங்க. Bye.